C'est l'année de mes 10 ans et je vous parle d'un temps où les moins de 60 ans n'étaient pas encore vivants. Très tôt le matin, quand le soleil de juin sèche dans les prés la brume sur les foins, les paysans sans faute s'en vont à la foire de Pentecôte. Manquer l'école mardi de Pentecôte, ce n'est pas faute. Le maître a dit, c'est si on le veut bien que l'on y vient. Plaisir douloureux, la vive lumière en couleur claire met des larmes aux yeux. Mon cœur alerte danse la sarabande sous les guirlandes et joue à saute-mouton au son des flonflons. Leurs chemises flottant sur leurs culottes courtes, là sur la place, Roger avec sa bande remue l'air qu'il déplace. Il joue aux azous avec des airs de voyous, ça fait pousser les filles, la pique-plante dans le rond des familles. Leurs petites poires à gicler de l'eau, achetées plutôt au bazar tout à 100 francs, frôlent de leurs jets les vieilles en foulard qui crient qu'elles toupaient. Des construits rigolards, un peu dans le brouillard, épinglent sur les cœurs des cocardes en fleurs. Au tir-à-l'oie d'un nuage de suie, le coup du roi, fait tomber une pluie de piécettes. Loin de l'ombre, des comptoirs trop sombres, on mange dehors. Et la patronne, baille encore un pot et pour les gones un rouge bien limé pour faire glisser tous leurs morceaux de pâté. Dans la ruelle, près du marchand d'échelles, on vend des cochons. Lancés tout à coup dans de courtes batailles, mâchant la paille, les petits gorets joueurs ont l'œil rieur. Posés sur l'enclos, leurs petits groins roses hument les senteurs de leurs futurs acheteurs. On chope une patte, on met le goret dans un sac à patates, et dardard, on l'emporte à sa soupe pour refermer la porte avec un verrou. Malgré la crasse, quand on ouvre la porte, il semble content. Avec des clapotements de sa bouche, il boit les eaux grasses qu'il embouche. Sans qu'il ne sorte, je pose dans le bachat, près de sa porte, une cuillerée de ce vitacalcium qui doit fortifier les os du cochon. Mais je suis trop frêle, mes jambes grêles reçoivent aux genoux la charge d'un coup qui le sauve de la choux. Dans sa liberté, il a faim de volupté, comme s'il savait que cet bel instant ne durerait pas longtemps. Groin en pelle, il chave avec ardeur, trouvant des douceurs. Tubercule, vert. Pas gêné par la terre, il prit son dessert. Et tout est bon pour le cochon qui s'imprègne dans l'eau de la boutasse de l'odeur des onasses. Sa queue en tire-bouchon. Tant pis pour la béance qui lui vole la jouissance de 500 millilitres de sa semence. Vite, le rentrer, que le dehors reste flou depuis sa soue. Dans le jour sombre d'un matin de décembre, couine tel un forêt le cri d'un goret. La fermière, les deux mains dans son torchon, de s'écrier « Chez le Paul, on tue le cochon !» On l'a ligoté, on frappe sur son crâne avec un marteau, on racle un peu sa peau pour faciliter le passage du couteau. On trousse sa gorge d'où le sang jaillit rouge, en geste saccadé, bien petite pour cette bestiole, la casserole. Quand le corps se vide, on la transvide. Certains ricanent et par des plaisanteries cachent leur gêne. Mon copain Roger, raillant la vie qui s'en va, écarte les bras, puis pris d'un rire gras, jette un crachat. Toujours attaché au pieu de ferraille, couvert de paille, les flammes qui dansent parlent ripaille au soie de sa pente. On est soulagé devant ce corps calciné qui, trop grotesque, ne mettra plus de noir dans notre esprit. Une fricassée de la bête engraissée sera apportée à tous les amis. Ils la trouveront bonne, mais penseront que la leur est la meilleure.